Taklai bisini poila wati Nokbarbai khorok bomoi Tongthai nokni Nukhung obonai Tulangjakha thangka monolong traibele khasini oromsara bisibai khobjak asa chandra kamini Takhuk Subal Debbarmani nok Nukhung belai kheno Nukhung sukjaya buini nok Nukhungo chalcha mula thayake nokni thapa korchi singjaya boihai asuk sihu sithaya belai kheno tongko songja a koktumano khanawoi tongoi manliya 48 korom chora amchani loko hamkrani samung tangnai borom ganang sonjit Debbarma borokni nok Nukhungo thangai basawi kha khabone Takhuk tai bukhuksong kubui kok tv khoroksano kuchugoti sawoi phunugoi tai khoroksano tolawa khiklainani abohai naharmung naiya bo borok tamo samung khlai abono bo naharia do phawo sak bai sak do pha bai do pha tai bo hamjak mani bisingtui nai nogoi khoroksatai khoroksano chubamani bisingtui do phawo hamjak mung bangthung tei do phawo hamari ungthung abu sinayo darani mung tam hamjak Subal Debbarma nong Nukhungo khorok busuk borok tong sari jone khorok burai nin logi song tai busa busuk tor khanin thirai ro 7-8 বছর কা tam ro khlai chalai ja কাম হাজার র খাইছে mo kamini mung tam hamjak naitung chora tabuk tamung khani ni nok Nukhung kisa sagrad do মানে রোনা তঙ্গ তানো বিসিন bo dino bo 17 তারিখ 17 tariko tambai wati ja na nobar phaija ওয়াটি না Nukhung Khugwi Tulangjakha ta ko তালাং খাতা ke bor tong lai khaw wati jora onoro আর কমা তো মা সঙ্গ sarkarni nok manjak dana rok kai tamo tangai manliya ang khana bo সরি চাই থাকি sak hamyangai thongor klai thangka erpore tangai manliya ta tangjak adang ma sia bo haida na pura tangdalia ko হাফ tangai pura complete khlai manliya ta tabuk norokni I asuk jingjal o chugya chaya jorabo norokni nok Nukhungo sabo phai basa phaikya মন্দিরের পর প্রেসিডেন্ট 48 korom chorani mondal president mungta maboni সঞ্জিত দেববর্মা bo hai matong kha nang obo hai ke nini chaya sugya jorabo phai basa mani bagai কোচিন আমজা কোচিন